Guys, rupa-rupanya pemindahan ibu kota Kalimantan, ibu kota negara Indonesia yang baru ini rupanya kalau kita tengok sudah pun dirancang sejak dahulu lagi guys. Dan kalau kita tengok apa yang dikatakan adalah kenapa pemindahan ibu kota Kalimantan yang sekarang ni dia menjadi awal bagi kemunculan superpower ekonomi khususnya di Indonesia. Kamu baru tahu? Jom semak video ni. Hello guys, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Guys, welcome back again to my YouTube channel. Aku Musa dan ini adalah channel YouTube aku, Musa bin Muhammadirin Channel. Kepada subscriber, kepada viewer-viewer di luar sana yang baru sahaja terjumpa Musa Channel, aku mengucapkan selamat datang ke Musa Channel. Dan ini adalah channel Musa bin Muhammadirin Channel, di mana channel ini akan membuat konten berkisarkan mengenai video-video reaction yang sensasi di Indonesia. Dan kepada subscriber, kepada viewer-viewer di luar sana yang sentiasa menonton, yang sentiasa menyokong, yang sentiasa memberi komen di bahagian komentar di bawah, aku mengucapkan ribuan terima kasih guys. Kamu semua memang awesome, mantap, terbaik. Dan kepada subscriber, kepada viewer-viewer di luar sana yang sentiasa menyokong Musa Channel, aku mengucapkan ribuan terima kasih guys. Dan aku sentiasa mendoakan semua kalian di luar sana agar dipermudahkan segala urusan, dibukakan pintu-pintu rezeki, dihindarkan, dijauhkan daripada segala malapetaka dan juga dihindarkan daripada wabak COVID-19. Amin amin ya rabbal alamin. Guys, seperti biasa hari ini kita akan tengok sedikit video reaction kalau kita tengok di channel Drama Politikus. Dan kalau kita tengok judul video dia dikatakan kenapa pemindahan ibu kota Kalimantan dia menjadi sebagai awal kemunculan superpower ekonomi khususnya di Indonesia. Wow, tajuk ni memang benar-benar best guys. Untuk kita mengetahui apakah kupasan yang akan disampaikan, jom kita tonton dulu video ini. Jom. Okay guys, ini adalah channel Drama Politikus. Ibu negara baru Indonesia di Kalimantan Timur akan dinamakan sebagai Nusantara. Katanya pilihan itu dibuat kerana Nusantara sudah diketahui sejak dari dulu lagi selain menjadi ikon antarabangsa dan menggambarkan Indonesia. Okay guys, welcome. Okay, Drama Politikus. Agenda pemindahan ibu kota Jakarta ke Kalimantan Timur bukan sesuatu hal yang simple. Ia bukan sekadar untuk mengatasi masalah kebanjiran atau kepadatan penduduk di Jakarta semata-mata. Namun lebih daripada itu, sadar atau tidak, idea penubuhan ibu kota Indonesia ada hubungan dengan agenda Indonesia Raya yang pernah disebut-sebutkan oleh Presiden pertama Indonesia, I.R. Soekarno. Dulu lagi guys. Hal ini pernah diungkapkan oleh seorang ahli geopolitik dari Malaysia, yaitu Aiman Rashdan Wong. Menurut Aiman Rashdan, alasan pindah ibu kota adalah kerana dua faktor. Pertama geopolitik dan kedua geoekonomi. Dari segi politik dan keselamatan, memang ibu kota yang terlalu dekat dengan pesisir pantai atau perbatasan negara jiran akan terdedah kepada ancaman dari luar. Lihat saja Turki, Pakistan, Myanmar dan Kazakhstan. Bahkan Korea Selatan yang pindah ibu kota daripada Seoul ke Sejong City kerana untuk mengelakkan daripada terlalu dekat dengan perbatasan Korea Utara. Menakutkan. Kalau tidak pindah, nyenggol bacot namanya nanti. Sementara itu, Presiden Soekarno memang sudah lama memikirkan idea ini. Bung Karno sendiri tidak suka Jakarta yang dilihat sebagai peninggalan penjajah Belanda yang dikenali sebagai pusat pentadbiran Hindia Timur Belanda sejak 1619 hingga 1942 dengan nama Batavia. Batavia. Soekarno mengimpikan sebuah ibu kota baru yang bebas dari pengaruh penjajah Belanda, dan beliau melihat Palangkaraya di Kalimantan Tengah sebagai calonnya. Dan Soekarno sendiri merasmikan Palangkaraya sebagai ibu kota Provinsi Kalteng pada 1957
Tapi disebabkan ada banyak pergolakan yang berlaku di masa-masa tersebut, Soekarno terpaksa menangguhkan dulu perancangan itu. Kini idea mendirikan ibu kota di Kalimantan direalisasikan oleh Presiden Jokowi yang banyak menghidupkan kembali retorika dan naratif dari Presiden Soekarno. Kenapa Soekarno memilih Kalimantan? Menurut Aiman Rashdan Wong, selain pandangan jauh terhadap perkara-perkara kecil seperti kepadatan penduduk dan kebanjiran, ia mungkin ada kaitan dengan visi Indonesia Raya atau Nusantara yang bermodelkan Kerajaan Majapahit yang memerintah sejak 1293 hingga 1527. Simbol negara Republik Indonesia semua ada hubungan dengan Majapahit. Dari bendera merah putih hingga kepada moto negara Bhinneka Tunggal Ika. Kalau sekarang Indonesia memusatkan ibu kota di tengah-tengah, yaitu di Jakarta, pemilihan Kalimantan pula dikatakan akan mengembalikan kegemilangan masa lalu Indonesia, yang mana Kalimantan juga dikenali sebagai Nusa Tanjung Negara pada zaman Majapahit, yang betul-betul berada di tengah-tengah lingkungan kekuasaan Majapahit. Ini tidaklah bermaksud Jokowi masih menaruh cita-cita Indonesia Raya seperti yang diidamkan oleh Bung Karno. Tapi cita-cita ini adalah untuk menjadi kuasa serantau yang tidak pernah hilang dari diri orang Indonesia. Majapahit adalah inspirasi kepada cita-cita tersebut. Pemindahan ibu kota negara Indonesia kali ini selain bertujuan keselamatan dan sosioekonomi, juga melambangkan transformasi identiti Indonesia ke arah menjadi potential superpower, adikuasa yang potensial. Ini tidak mustahil untuk terjadi. Kenapa? Karena harus diingat, sekarang saiz ekonomi Indonesia sudah pun ke-16 terbesar di dunia. Yang kelima terbesar di Asia setelah China, Jepun, India dan Korea. Dijangka pada tahun 2050, Indonesia akan menjadi ekonomi keempat terbesar di dunia setelah China, Amerika Syarikat, India, bahkan lebih besar daripada Jepun. Bagi Jokowi pula, yang tinggal di Indonesia adalah masalah infrastruktur, dan itulah yang sedang menjadi fokus kepada Jokowi. Baik saja infrastruktur ini sudah terlaksana, maka ia sudah boleh melepaskan segala kekuatannya. Pengalaman kebangkitan Amerika Syarikat sebagai adik kuasa dunia bermula dengan kunci yang bernama infrastruktur. Hasil dari perpindahan ini tidak hanya untuk Indonesia, bahkan ia dapat menguntungkan negeri jiran seperti Malaysia. Kira-kira Sabah dan Sarawak dalam wilayah Malaysia boleh mendapat kesan limpahan daripada pembangunan Kalimantan. Mustahil, guys. Namun Malaysia juga harus khawatir kemungkinan nanti ekonomi Malaysia pula yang diserap dan kalah dengan ekonomi Indonesia. Sekarang pun ekonomi Malaysia hanya 1/3 dari Indonesia. Menurut Aiman Rashdan Wong lagi, Malaysia cuma lebih baik sedikit daripada Indonesia dalam hal ekspor dan GDP per kapita. Tetapi kelebihan ini tidak akan kekal lama. Pax Indonesiana sedang muncul seperti munculnya Pax Americana suatu ketika dahulu. Jangan sampai Malaysia hanya menjadi Kanada atau Meksikonya saja. Guys, kenapa sebenarnya pemindahan ibu kota Kalimantan, di mana kalau kita tengok pada sebelum ini adalah Jakarta menjadi ibu kota kepada Indonesia, dan apabila Presiden Jokowi naik sebagai Presiden Indonesia dan telah memindahkan ibu kota Indonesia sekarang bertempat di Kalimantan. Dan kalau kita tengok semasa pemerintahan Presiden Jokowi, di mana Indonesia telah pun naik ranking sebagai 16 di dunia ini, mempunyai kekuatan ekonomi yang paling power, dan kalau kita tengok kelima ekonomi yang terkuat di Asia. Dan pada tahun 2050 dikatakan Indonesia berada di tempat kelima terkuat ekonomi di dunia. Dan kalau kita tengok sebenarnya proses pemindahan ibu kota daripada Jakarta ke Kalimantan ini bukanlah satu idea yang baru di Indonesia.
di mana kalau kita tengok video sebentar tadi dikatakan idea ini telah pun tercetus sejak daripada Presiden Indonesia yang pertama lagi, di mana pada masa itu beliau ingin menubuhkan sebuah bandaraya yang bukan berada di Jakarta. Di mana kalau kita tengok Jakarta ini adalah bekas tapak jejahan yang pernah menjajah Indonesia. Beliau tidak mahu tapak jejahan daripada penjajah itu menjadi ibu kota kepada Indonesia. Dan selepas daripada itu beliau ingin menubuhkan satu ibu kota ataupun bandar khususnya untuk Indonesia, tetapi tidak dapat dilaksanakan disebabkan oleh beberapa faktor masalah yang berlaku pada ketika itu dan tertangguh. Dan selepas itu Indonesia terus melaksanakan impian yang telah sekian lama itu diteruskan pada zaman kegemilangan Presiden Jokowi dan diletakkan Kalimantan ini sebagai ibu kota terbaru bagi Indonesia. Pendapat kalian semua bagaimana? Adakah pemindahan ibu kota terbaru Indonesia ini adakah disebabkan oleh geoekonomi, disebabkan oleh geopolitik ataupun macam mana? Dan kalau kita tengok Kalimantan yang dinobatkan sebagai ibu kota Indonesia yang terbaru pada masa ini, dan pada masa ini banyak sekali kalau kita tengok daripada di luar daripada Indonesia, khususnya kepada Dubai, Amerika Syarikat sendiri dan juga Malaysia dan beberapa negara-negara yang lain telah pun membuat satu jalinan kerjasama ataupun collaboration bersama dengan negara Indonesia dalam membangunkan ibu kota terbaru di Indonesia. Jadi tidak mustahil apabila siap ataupun rampung ibu kota terbaru yang bertempat di Kalimantan ini, khususnya akan menjadi ibu kota bagi Indonesia ni, akan menjadi salah sebuah negara yang termewah, yang termega, yang tercantik di dunia. Jadi apabila daripada semua kelengkapan-kelengkapan ataupun kunci di keyword dia adalah infrastruktur semua lengkap, akan menaikkan ataupun akan meninggikan lagi rating ataupun ekonomi Indonesia, dan secara tidak langsung betul lah pada tahun 2050 ekonomi Indonesia akan bertempat di nombor 5. Kalau kita tengok apabila bagi sedikit analisis, kalau kita tengok apabila Indonesia mengubah ibu kota ke Kalimantan, dan banyak sekali ekonomi akan tertumpu di sana, dan apabila terbenanya ibu kota Indonesia yang bertempat di Kalimantan dan akan menjadi tumpuan dunia dan berada di kawasan Borneo lagi, berdekatan dengan Sabah, Sarawak di Malaysia, ini sebenarnya bukanlah memberi satu pandangan yang negatif khususnya kepada Malaysia. Sebenarnya apabila Indonesia khususnya kepada ibu kota di Kalimantan itu membangun dengan pesat, secara tidak langsung Sabah dan Sarawak juga akan menjadi tumpuan tourism di seluruh dunia. Implikasi daripada pembangunan ibu kota Kalimantan di Indonesia ini menjadi ibu kota Indonesia bukanlah akan menjadi satu benda negatif kepada Malaysia, tetapi dia akan memberi satu benda yang positif kepada Malaysia. Dan secara tidak langsung kalau kita tengok general kesan dia akan meningkatkan lagi ekonomi Malaysia. Itu sebenarnya kalau kita tengok daripada perspektif yang positif. Sebenarnya kita adalah negara serumpun, Indonesia dan juga Malaysia, lebih-lebih lagi apabila ibu kota Indonesia telah pun berubah ke Kalimantan, berada di Borneo, berdekatan lagi dengan Sabah, Sarawak di Malaysia. Jadi hubungan di antara Malaysia dengan Indonesia itu semakin rapat. Jadi janganlah kita pandang kepada satu sudut yang negatif. Kita pandanglah satu sudut yang positif, di mana dengan pembinaan ibu kota Kalimantan Indonesia ini akan memberi banyak sekali kesan-kesan positif kepada Malaysia daripada pelbagai aspek ekonomi, dan juga aspek-aspek yang lain. Okey guys, untuk hari ini itu saja sedikit information daripada Musa Channel, dan kepada subscriber di luar sana yang belum lagi klik button subscribe, please guys to klik button subscribe, like dan komen di bahagian komentar di bawah. Dan akhir kata daripada Musa Channel, aku mengucapkan thanks for watching my video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you the next video.